Хакасиядағы ӱлгӱлер чыл сай ӱгретчілернің узун тилечең марығлар иртірчелер. Аның салтарын ӱгретчілер кӱнін пайрамнир алнында идер кибір пар. Иди пӱӱл республика правительствозының ахчалығ сыйыхтарына Хакас чиріндегі 12 ӱгретчі турысхан. Оларға пайрамнығ чыылығда диплом, чахайахтардаң пасха 50 000 салковай читіргеннер. Анзы пілдістіг, марығ чиңісчілері ӱгредіге прай чуртастарын пир салған кізілер полчалар. Оларның ӱгренҷілері аймах олимпиадаларда чиңістіг алай сыйыхтығ орыннарға сыхханнар. Пірге сыныхтағларны пӧзік балларға тудып сыхханнар. Пӱӱнгі кӱнде школада тоғынарға уғаа сидік. Аннаңар прай аалдағы, кічіг аалдағы школаларда прай кӱс салып тоғынарға килісче. Алғызым читірчем мин іҷе-пабаларға, хайзылары пу пістің школаға хыйға палаларын пирче. Паза ӧрінчем пістің, ниме, устағ-пастағҷыларға мындағ конкурс иртірчеткен ӱчӱн. Мындағ конкурстар ӱгретчілерге, Хакас Республиканың ӱгретчілерге хабазығ пирер полар. Республикадағы школаларда пӱӱнгі кӱнде 70 000-ға чағын олған ӱгренче. Оларға пілістерні 4700 ӱгренҷі пирче. Сағамғы туста наа технологиялар ӱгредіге кӧп кірчеткенде, ағаа табырах кӧнігерге киректелче. Мыны тузында ит полбазаң, чуртастаң хыйа тур халарға айабас. Олох туста чыыл парған пілістерні ӧсчеткен тӧлге хайди даа читір пирерге киректелче.